Buonasera a tutti voi, Beh, stasera sono venuta qui per delle brevi interviste e mi sono ritrovata su questo palcoscenico veramente molto onorata perché oh, il Comune di Napoli con, con l'aiuto dell'assessore alla cultura e allo spettacolo ha voluto fortemente questo incontro che avverrà ogni mese fino al mese di luglio con due grandi artisti della nostra bella Napoli che stasera reclameranno la vostra attenzione con la loro meravigliosa voce. Faranno un percorso della canzone classica napoletana, sto parlando di Ciro Giorgio e di Anna Mirolla. Sono due meravigliosi artisti, mi sento di dire cantautori perché sono artisti a 360 gradi in quanto recitano, cantano e abbiamo avuto modo insomma di vedervi anche su altri palcoscenici dall'Italia a tutto il mondo. Quindi io stasera vi auguro veramente una splendida serata, un buon ascolto perché Napoli è cultura ed è importante mantenere questo meraviglioso archivio della canzone classica napoletana che solamente pochi come loro sanno portarlo avanti con questa magistralmente. Iniziamo subito la serata con Ciro Giorgio che interpreterà un brano di Viviani, Don Nicola. Grazie dell'accoglienza che all'apparire della mia. Ah, ah, grazie! E allora di nuovo grazie dell'accoglienza che all'apparire della mia presenza dopo una lunga assenza mi va avuto aderenza e mi ha mostrato questa circonferenza. Io adesso mi sono alzato, sono stato influenzato. A spagnolo mi ha consumato, mi ha ridotto una liscia salata. Ma quando la febbre mi è passata fu nei pur che il chinino lo stato e a bomba che ha pigliato l'epidemia si è sviluppata. Rinda a casa, si è cuccata presso a cucchiara per mio cognato, la sola, un frate, la mamma io. Mi sono visto sconfidato e ho pensato terrorizzato. Che carro furono per rincarare, quasi qualcuno ha preso a io che Dio vuoi che ci passato? Oh Signore mi ha beneficato, perché si sono tutte sanate con l'igiene che hanno portato, siamo stati biancheggiati, arracquati, disinfettati, la capo bene ci hanno appestato l'acido fenico e sublimato. Qui poverello ma così hanno moriato, sarà immaginate che la miseria mi ha pigliato. E non vi siete sbagliati, l'avete indovinato. Io stavo a Pozzuoli impiegato, lo terremoto sono piscato, la risorsa che hanno mandato per soccorrere i danneggiati, poi non l'avevo visto manco piccato, perché quello comitato si sono passato proprio trovato. Sicché mi sono da mano a mano sono studiato e sono sbagliato, sicché i signori se l'hanno contato, i signori se l'hanno arrunato, i signori se l'hanno mangiato per farci un grasso a culo pegnato. E io povero disgraziato sono rimasto come malato, cornuto e ammazzato. Intanto a Roma, più notizia ha voluto fare la polizia, ma sulla verità tutti i servizi ci si va a 10 la giustizia. Che io fornisore faccio un quiz, eccetera. Ah, faccio la giustizia! Quando i soldi stanno in esercizio, a tutti quanto fanno calci e vizi. Piglia a cara, afferra a tizio, qualche arresto con fittizio, quello, o tra i mariuoli a giustizia. C'è stata l'amicizia, che a parlare in un giudizio, ma quasi un'ingiustizia. Quelli che non c'è bene, come avete capito, esce la fabbrica e l'appetito, ma non c'è no. Non c'è no, nessuno sente figli che sbaglia una moglie e sa le la figlia. E vogliamo ma così, uno l'ha serata figlia. E poi ogni tanto mi fa un figlio, che poi niente fa la svecchia. Andiamo, guarda, che la signora venga d'accordo, ma contento pure non so. Niente. E poi che non è da crepapello, ma lontano non mi chiede. Ha perduto pure la favela. E poi che arriva sono terminato, pure in china una scappolata mi passa a buona una. Tutti i soldi che mi Mi sparate! Grazie, se non sbaglio mi avete chiamato per fare un altro poco di improvvisato, se volete mi intrometto, però non mi fate una commento perché avanza sai difendere, se cade in bicicletta, se dice una canzonetta è una cosa assai corretta che il signore lei ripete. Yeah, grazie. E ma madre, e neanche per lì! Allah ne avremo insieme, no! Prego, maestro. Buonasera a tutti. Una voce, una chitarra e un po' di luna, ecco più per fare una serenata, per sospirare l'amore chiaro chiaro, parole dolci per innamorare, te voglio bene tanto, tanto bene, lontana te non posso più campare, voce, una chitarra e un po' di luna, ecco più per fare una serenata. A bocca tua si posta più vicina e tutta stringa meglio appassionata, la chitarra, le voce, con te vicina tante, so felice amore, non posso più scordarmi te. Una chitarra e un fiorino voce, con te vicina tanto so felice, amore, non posso più scordarmi te, amore, non posso più scordarmi te. No. Adesso vi faccio ascoltare una bellissima canzone, particolarissima. Quando io l'ho incisa nel mio primo lavoro discografico ho riscosso una critica esagerata, perché per molti le canzoni devono avere una distinzione di sesso. Io dico, e mi hanno insegnato i grandi, come anche la mia famiglia, che le canzoni sono come gli angeli, non hanno sesso. Quindi io vi canto un accordo in fa. Tutti con le mani. Bene. Ascoltate questa storia, molto interessante. Teneva una passione innamorata, affezionata, semplice e gentile. Dopo 3 anni, aveva l'è venuto sfizio la sa, sto contratto. si m'infilo io, n'ata volta, con un muso mio male ti scusa la voglio reggia, tu sai che fede, voglio fede, mi mannaggia che questo, io fede lo sa, tu sai che fede, e si m'infilo io, n'ata volta, con un muso mio male ti scusa la voglio reggia, tu sai che fede, io fede. Adesso un angolo dedicato ad un grande della letteratura napoletana, io dico così perché è stato uno dei primi che si espresse secondo i modi del vernacolo napoletano. Sto parlando di Raffaele Viviani. Una mia interpretazione in una poesia a taglio per voi, non vi dico il titolo. Io ero come voi, un angelo figlio, e stavo sotto ciale mamma mia. Babetta, veniente la famiglia, e sono fornuto in mezza ferrovia. Io ero come voi, un angelo figlio. Mo scappo quando vedo la polizia. Può dispiacere mamma s'ammaletta, e papà mio ricetta, che lei è morto. È morto, sì. Ma chiamo tutto il male che faceva. Ma capisci una mano. Era porta. Taretta in braccia ma perdente, sì. Ma voi non volete, non volete fare sta ciorta. Chiamite. Chiamite, ma scazzate all'abisso. Scappate se venite a comparire. Lasciate a me a me. Su degna issa. E issa è solamente degna di me. Sopra le coppie quartiere, per tutta Napoli faccio parlare, quando nascosto mi dica la sera, coppo pianino mi metto a ballare, vedo ambulanza e da niente ma squaglia, ma si m'afferra, mi torna a lassare, coppa mistura, si pode ci sai, e per formalità, qua buona maniera, faccio cadere brigadiere, nelle costiere, dica tenga qua, oh zalla saputa, la volata per sapore. appiccecà e tutte 'e serate chillo, chillo m'accide 'e mazzate me vo' nu bene a sfrenata ma nun 'o dà a parere. Mo so' tre mise, 'o tengo malato, saccio che spero pe farlo sanà. Però tutt'ora me si è allummata, pe senza niente me faccio curà. E tene pure 'o mandato 'e cattura, priesto 'ambulanza s' 'o vene a piglià. Io l'aggio ditto, sta senza paura. Pe te ce stongh'io ccà. Qua bona maniera faccio cadere 'o brigadiere mentre leggo 'o mestiere isso ca panza 'e scappà pe me 'o stanziale e quanno e quanno me vasa carnale me fa scurdà tutto 'o male ca me facette fa. La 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 li, la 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 li, la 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 la.